Ҫак кунсенче пур ҫӗрте те хӗрарӑмсене чыслаҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта кӑҫалхипе 10-мӗш хут «Хӗрарӑма мухтатпӑр» фестиваль иртрӗ. Хальхинче унта хӗрарӑмсен 30 ытла ушкӑнӗ хутшӑнчӗ. Бисерпа тӗрлекенсем, чӗрӗ чечек ҫитӗнтерекенсем, йывӑҫа эрешлесе касакансем. Чӑваш Ен хӗрарӑмсен канашӗ пӗрлешӳн Ҫӗнӗ Шупашкарти уйрӑмне ҫӳрекенсене ылтӑн алӑллӑ тесен пачах та йӑнӑш мар. Чӗрӗлӳ ушкӑн хатӗрленӗ юмахри тухатмӑш карчӑкӑн чӑх уриллӗ ҫурчӗ тӳрех куҫа тыткӑнлать. Унӑн авторӗ – 7 теҫеткене ҫывхаракан Любовь Жукова. Ку клуба 30-ӑн ытла ҫӳреҫҫӗ. Пурин алли те чуста патне пырать иккен. Чустапа этот интересуется тӑваканнисем пурте. Эпир мӗншӗн тесессӗн пурте хӗрарӑмсем, пурте амӑшӗсем, бабушкисем, подружкисем. Апат-ҫимӗҫ енӗпе, ташӑ, юрӑ енӗпе пур енчен те эпир питӗ активнӑй. Эпир общество инвалидсен, эпир спорт енӗпе те. 5 ҫул ӗҫлекен тӑрнаҫӑсем клуба ертсе пыракансем чӑн-чӑваш йӗркипе пӗҫернӗ апат-ҫимӗҫ тӗлӗнчен те пӑрӑнса иртме ҫук. Тӑпӑрчпа ҫӗрулми икерчисем, йӑва, хуплу пурте мӑн асаттесен йӗркипе пӗҫернисем. Ку рецептсем пире ламран лама куҫса пыраҫҫӗ. Рецептсемпе тӑватпӑр, тума тӑрӑшатпӑр, тӗрӗс тума тӑрӑшатпӑр. Мӑн асаттесен, мӑн асаннесен йӑли-йӗркине тытса пыма тӑрӑшатпӑр. 20 ҫула яхӑн ӗҫлекен «Шанӑҫ» ушкӑн хӑй патне Зоя Пыркова ҫӑм арланипе туртать. Сӗнтӗрвӑрри районӗн алӑсти 17 ҫултах сурӑх ҫӑмӗпе ӗҫлеме пуҫланнӑ. Паян 73 ҫулпа пырать. Аллинчи йӗки вара ҫаплах вӑр-та вӑр ҫаврӑнать. Пӗррехинче тытрӑм та мана аппи вӑрҫса пӗтерчӗ. Ан тыт, пӑтратса ан лар мана терӗ. Кайран эпӗ качча кайсассӑн, мана пух ярса панӑччӗ Ростовский облаҫран. Ҫав пуха эпӗ ҫип ҫине арларӑм. Вара унта ҫыхма пуҫларӑм. Носкисем, кӗлӗ тума пӗлместӗмччӗ. Вара атте каларӗ, кӗлӗсӗрех ҫыхса пар мана терӗ хуняҫи. Эп вара питӗ савӑнса кӗлӗсӗр ҫыхса патӑм ӑна. Сывлӑшшӑн усӑллӑ ҫимӗҫ хатӗрлекенсемпе те пуян Ҫӗнӗ Шупашкарсем. Харсӑрскерсем ушкӑна ҫӳрекенсене те вӗсен йышне кӗртмелле. Кӑвас чӗресӗпе хатӗрленӗ ӑна, ҫӗпре те хушман. Пирӗн ертӳҫӗ вӑл Валентина Аркадьевна Петрова, пирӗн директор, ҫав вӑл пире хатӗрлесе, вӗрентсе, пӗлтерсе тӑрать. Ҫавӑнпа та эпир хамӑрӑн ушкӑнпа эрнере икӗ-виҫӗ хутчен тӗл пулатпӑр. Хӗрарӑма мухтатпӑр фестиваль пуҫланса кайсан 10 ҫул каялла 7 ушкӑн ҫеҫ пулнӑ. Вӗсен йышӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Кӑҫалхи уяв вӑхӑтӗнче тата ҫӗнӗ ушкӑнсем хӑйсемпе паллаштарчӗҫ. Нумай ачаллӑ ҫемьесен анне ушкӑнне алӑ ҫупса йышӑнчӗҫ. Тутарсем Тукантел ушкӑн йӗркеленӗ. Пилеш тата Савнӑҫ клубсем те вӑй илчӗҫ. Халӗ вара пӗтӗмпе хулара хӗрарӑмсен 33 ушкӑнӗ ӗҫлет. Унта 500 ытла ҫын ҫӳрет. Вӗсем нумай проекта хутшӑнаҫҫӗ, грантсем ҫӗнсе илме тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкар хули илӗртӳллӗрех пултӑр теҫҫӗ вӗсем. Пуҫаруллисемпе маттуррисем тав ҫырӑвӗллӗ тата мухтав хучӗллӗ пулчӗҫ. Республика кӑларӑмӗ валли Алина Сусметова, Игорь Зверев.